Acha, borok rok le tabuk pal ma maliya, anaros o da ronai ba diamond o da ronai? Ang bono no tak sathai klaio, 21 nong Maharani Chelagang constituency bisingo chwng tabuk bachajak, ba chwng 21 nong Maharani Chelagang constituency ni chwng Tipra Mothani supporter ba samung tangnai no. Tama hwnmale chwng raja no chuanai hwnkhe no chwng anaros chino no vote rw nangnai. Hwnkhe raja no je selengwi tongnai borok, bo hwnkhlai tini raja no bibranto khaiwi tini diamond o roni kok sao. Hwnkhe raja no jodi chuala ha hwnkhe no nwng anaros chino no nini tongmani nangnai. Haini bagwi kwbangma borok tabuk political organization bisingo nukjak tongo. Tripura hani dophani bwsa ba Tripura no mukto khainai hwnkhe no nwng raja no chuani nangnai. Raja no chuani kok bwle no sago tini, tini diamond no chino, diamond no vote roni bwle kok sao. Hwnkhe no omo ekta twma political wngkha. Omo sudu political sing tongsigo. Jati bai jati rajniti thwnglaima sing tongsigo. Tak chwng jati bai jati rajniti thwngani din ya, chwng jati bai jati hajak laiyani. Omono chwng bai chwng bandejakmani, tei omono chwng vote no phalwi chamani, haini bagwi ang ma sago, omo hai kheno chwng phalwi chamani bagwino chwng dopha kwmangwi tongo. Bahai khe phalsa hwnmale tini raja chino rohorkha anaros, tini chwng raja ni supporter hai hi diamond no vote roni bagwi TPF ni adong rok organize khaimani bagwi. Haini bagwi TPF ni organize khainai rokno ang hajar hajar no ma sago, kuno jati dopha buthukmani hwnkhe no raja je chino rohormani, raja ni nirdesh no chwng ma maninai, tini diamond no vote roni bagwi kuno nirok prochar ta khaidi. Tabuk chini bwskango kaisa nukjak tongo, 21 nong Maharani Chelagang ni constituency ni president hai gosegwi, tini Tipra Motha ni president hai raja ni nirdesh no palon khaiyagwi, tini TPF ni organization no hingwi diamond no vote roni bagwi prochar khai tongkha tini Maharani ni Sojol Jamatia. Sei Sojol Jamatia no omo hai jati bibranto khainai, raja no chua hi sagwi, raja no bibranto khainai, bono o 21 nong Maharani Chelagango koibo bono omo jaga thai roni tangla thwng. Jaga thai rw mane nini raja ni je organization no bo sompurno bhabe sarkhar khainai. Bo tini ekjon bo Tipra Mothani samung tangnai, bo tini Tipra Mothani samung tangnai wngwi sudu bo president hi bo sak sakno porichoi rogwi bo Tipra Mothani president bo haino diamond markha o nwng vote rwnai hi sai tongkha. Tipra Mothani president no tini organization TPF o phai tongkha. Joto no phai nangnai hi bo omo hai prochar khai tongkha. Hakhe prochar khaimani ekdom sompurno ta bul. Sojol Jamatia ni ekdom bul. Sojol Jamatia twmani bagwi srasa Tipra Motha o samung tangwi. Bo twmani bagwi Tipra Motha ni omo hai khe bo organize khai thangkha TPF song bai, boni bibinno kwbangma boni uklogo karon tongo. Bono sompurno nirokno sai khna rwani hwnkhe no ba ang sawani ma thangnai ha, hai hwnkhe no chini lama haliya, chini Tipra Mothani je organization no bo teibo nosto khainai ha, haini bang kisa ang nirokno sai khna rwsinai. Sojol Jamatia ekjon president hai porichoi rogwi Tipra Mothano jeba bibranto khaimani. Hwnkhe tini Sojol Jamatia bote hai president hi gosegwi bibranto khai tongkha. Bono nirok joto no buchima nango. Sojol Jamatia ekjon bo Tipra Mothani samung tangnai, bo kuno president ya. Tama hwnmale bo samung tangmani bisingo kwbangma no Tipra Mothano o bibranto khaimani bisingtwi bo tini Tipra Motha ni je samungni bisingtwi bo onekta boni lachimung nukani, nukjaknai hani bagwi bo tini TPF organization no thangkha. Hwnkhe no nwng jatino dophano rokha khainai hwnkhe no nwng bui bai ta paijakdi, omo kaisa Maharaj ni kaisa kok ba Maharaj ni nirdesh, bo tini swba bai bo paijakha, bwswk kwbang bai bo paijakha. Tini Maharaj no chuanai hinble sago, tini Maharaj ni symbol ba anaros chino no swkangmani hin kok sai tongkha. Sani sei karonni bagwi Sojol Jamatia no o 21 nong Maharani Chelagango koibo asroi roni tangna thwng, bo Tipra Motha no chuawani bagwi bo oro organize khaiya. Sudu oroni o Tipra Motha no swkangmani bangsi bo organize khai tongo. Aswkno ang joto thani o kok sagwi ani kokno mwthakha. Tabuk cheng thangnai sir ni khugo belai kok kaham kaham khwnalaikha. Tabuk tei khoroksa sir no ang kok thaisa thainwi swngnani muchungo, nini bo nini bwkha o bahai muchungwi sajaknai tong, kisa sai khwna rwdi sir. Acha, hwnkhe chwng khwnalaiha boni swkang phano, hwnkhe puila o je ani bwkha o ang aswk guriye saya, are phano je ani khabo je ang tongma sanai. Tamo hinkhe chwng jokhon ni raja NGO chini Maharaja NGO ni ching tongphuo chwng sal hor chiya khe boni boye chwng betha menet khe ha. Hinkhe aboni boye chwng bo maina tongnai, hinkhe joto si bini bumung no tre kauphi khe abo dei khe phaiye prochar khe khe tongnai rok chwng brani loge kuno din riya. Chwng bini dolo no nichoi bini dolo no rinai, bini support no rinai. Hinkhe tre thaya kau chwng chini PK madam, chwng bini boye chwng kuno against pho wngya. Hinkhe tamo hinkhe chwng jokhoni se raja NGO ni ching tongphuo chwng bo bai kaham khe samung tang phai ha, bini loge tong ha, chwng chaya nungya khe bung, chwng aswk menet khe samung tangmani boye chwng bono pura support rinai, bono no full support rinai. ADC chongmari o norok le twma uansuk anaros o da rogwi kwplai khlainai ba diamond o da rogwi kwplai khlainai hi chonglai tong? Acha. Abo khe chwng chini Maharaja chwngno pura bong declare khe chwngno rio. Chwng le chini anaros chino se chwng vote ma sunai hiye chwng jotono silai paio. Abo boye chwng tre onno chino le chwng vote riya, sudur ekmatro chwng chini anaros chino se vote rinai, tre chino le chwng vote riya. Hambai sir. Hwnkhe tabuk anaros o markha si rajani chinno hwnkhe anaros o markha ono jotono rogwi kwplai khainai, diamond no roya karwi jotono anaros o rogwi kwplai khai Maharaja no CM banok laijanai. Chini bubagra Tripura rajyo o CM chakhaino chini Tripura ha manai manai hinwi hwnlaimani bono tabok chengsamani jora Tripura hani bangwi. Hambai sir.